Fire burning on the dance floor. Whoa. C'est quoi ton son? Mon son pour me réveiller, ben ça dépend vraiment de la journée, le mood dans lequel je suis dans ma journée. Là ce matin, je me suis réveillé sur Fallait pas de Marwa Loud. C'est la Fallait pas, Fallait pas. Je connais les paroles par cœur et tout. Fallait pas, fallait pas, fallait pas tout donner. Fallait pas, fallait pas. Mon son pour chiller. Icy Fire avec Ed Sheeran, le remix de Kanye. Ben moi, quand je suis vénère, j'écoute des trucs vénères, c'est ça qui va me détendre. Ah, bâtard, Stromae. Le son que j'écoute mais que je n'assume pas. Il y avait le rap de Nicki Minaj dans la chanson et tout, mais j'ai redéchargé Beauty and the Beat de Justin Bieber, genre vieux beat. Du coup, mais ça, je peux l'assumer, ouais. La plupart des beats que j'écoute, sérieusement, je les assume quand même. Mon son sous la douche. Ça peut être du Billie Eilish, par exemple. Cette année, là, elle vient de sortir une nouvelle chanson qui est incroyable. When the Party's Over. Pour choper. Mon son pour choper. Love Never Felt So Good, Michael Jackson. Alors, le son de mon enfance, Forget You, CeeLo Green. Mon son avant de rentrer sur scène. Alors là, moi, la plupart du temps, je mets des trucs hyper péchus. Ça peut être, par exemple, la dernière chanson de Charlie XCX, The Choice of 1, 1999.